Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin terus gencar mensosialisasikan Perda Nomor 4 Tahun 2005 tentang larangan kegiatan pada bulan Ramadan. Penerapan pun kada jauh beda dari tahun sebelumnya, sehingga perda tersebut terus disosialisasikan supaya kadada lagi warga nang beralasan kada mengetahui pelaksanaan Perda Ramadan nang sudah diberlakukan matan 2005 lalu. Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin terus gencar mensosialisasikan Perda Nomor 4 Tahun 2005 tentang larangan kegiatan pada bulan Ramadan. Penerapannya pun kada jauh berbeda dari tahun sebelumnya, sehingga perda tersebut terus disosialisasikan selawas sepekan ini. Demikian dipadahkan Kasat Pol PP Banjarmasin Ahmad Mujayin, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis, 7 Maret 2024. Menurut Ahmad Mujayin, salah satu larangan dalam perda tersebut adalah menyediakan makan di tempat hingga pukul 17.00 WITA, tapi memperbolehkan bagi mereka nang handak membungkus makanan atau sistem take away, serta larangan bagi pelaku usaha tempat hiburan malam beroperasional selawas bulan suci Ramadan. Ahmad Mujayin memadahkan, sosialisasi ini adalah untuk memberikan pemahaman terhadap warga agar perda bisa berjalan baik, yaitu dengan memberikan surat maupun memasang spanduk di sejumlah titik, supaya kadada lagi warga nang beralasan kada mengetahui pelaksanaan Perda Ramadan nang sudah diberlakukan matan 2005 lalu. Ahmad Mujayin menegaskan, bagi nang kedapatan dengan sengaja melanggar peraturan daerah tersebut, maka akan dikoordinasikan dengan pihak kepolisian untuk mengambil tindakan sidang tindak pidana ringan atau tipiring. Tujuannya untuk memberikan efek jera agar warga bisa mematuhi wan saling bertoleransi. Satuan Polisi Pamong Praja sebagai penegakan perda dalam hal ini tetap melaksanakan upaya penegakannya, terutama terkait dengan makan minum warga masyarakat ataupun warung yang menyediakan makan di tempat. Nah, dalam prinsipnya sebagaimana tahun kemarin bahwa warung, rumah makan itu boleh buka dengan kondisi yang terbatas untuk menyediakan makanan untuk dibawa pulang atau makan di tempat lain atau di rumah lah. Jadi sifatnya take away, bisa dengan menggunakan pelayanan GoFood yang ada di apa, di media sosial ataupun di hal lainnya. Itu yang mungkin menjadi, apa namanya, semacam pegangan bagi kita bersama. Nah, kemudian terkait dengan THM juga tetap sesuai dengan ketentuan dan perda yang ada, itu tetap ditutup, diminta tutup, tidak beraktivitas selama bulan Ramadan. Ahmad Mujayin berharap Perda Nomor 4 Tahun 2005 tentang larangan kegiatan pada bulan Ramadan ini bisa berjalan dengan baik.